Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tabik pun. Tabik senabi tabik ni di penyimbang Tuhan Raja, penyimbang berbidang bumi, berbidang suku, laju di bidang pengijanan saiwat di seluruh bumi Lampung. Baik yang Lampung Pepadun maupun Lampung Sebatin, sikam sapa warmi anak sikam kham petung gamuloh di acara Manjau Batin Toni. Saya tayang setiap pukul 13.00 waktu Indonesia bagian Barat. Dan lupa like, subscribe, dan share. Setelah acara ini, kami update di channel YouTube Batin Agustoni Lampung. Tagan kami dapat melestarikan seni budaya dan adat istiadat Lampung. Dija petunggang muloh jama Batin Agustoni di acara Manjau Batin Toni, jama puari ram puari tanjaram anyak marga bukuk jadi saya asing lagi. Beliau adalah Erik Pengiran Labas Lampung anyak marga bukuk jadi teginenong tiuh Gedung Gemanti Mempujang Sekampun Pengiran Labas Lampung. Pun. Ya, pun ya juga pun. Jadi Pengiran Labas Lampung, kam sapa-sapa pai warimi anak kam saya punyen di bumi Lampung, baik ya Lampung Sebatin maupun Lampung Pepadun ya Pengiran Labas ya. Iya. Ya, kam sapa pai saya pertama warimi anak kam saya anyak unyin Lampung Sebatin sewat di bumi Lampung. Kam unyin Lampung kam unyin saya Lampung Sebatin pesisir kipak peminger. Kam ji lahir batin semakung Lampung lahir. Maupun sekampun warimi anak sikam saya anyak Lampung Sebatin baik ya Lampung pesisir maupun Lampung peminger ya Pengiran Labas ya. Kemudian ngam sapa munih Pengiran Labas pari kam saya anyak pari tuha kam pepadun saya anyak mergo abung siwamigo. Baik yang mergo nunyai, mergo unyai, mergo subing, mergo nuban, mergo waikunang, mergo selagai, mergo nyerupo maupun mergo beliau ya Pengiran Labas ya. Iya. Ya, kam baca kepai tanggah mergo abung siwamigo Pengiran Labas. Batang hari wai abung disan siwamigo jeng mulo mapudarum wai putih melang dio. Ratu batang aripa minak sangonjak timbai anjak sekalabra ngemuhun di boy nunyai. Mapujang sekampun warmi anak sikam si anyak mergo abung siwamigo sewat di seluruh bumi Lampung pun. Kemudian ram sapa luat iji Pengiran Labas Lampung wari ram si anyak migo pak tulang bawang. Ya baik ya migo tegamoan, migo suai umpu, kemudian migo bulan jama migo aje ya. Mas Itan Gedung Cino, hayo mejeng delapik, yang ngebek, yang ngebuko, yang ngucai batang arai. Mempujang sekampun, warmi anak sikam, sing mik di anak tulang bawang, migopak tulang bawang pun. Kemudian mak lupa muni ram sapa Pengiran Labas Lampung, pari ram sewat di Waikanan 5 marga. Ya, baik yang marga Pemuka, marga Semengu, marga Baradatu, marga Barasakti maupun marga Bahuga ya Pengiran Labas ya. Ya akan baca kepai panggoh margane. Batang hari wai umpu disan buai Pemuka Semenguk Baradatu Barasakti Bahuga Semenguk Baradatu Barasakti di disan Bahuga ya tantu Pemuka kami sayan mempejam sekampun warmi anak sikam saya anyak wai kanan 5 marga ya Pengiran Labas ya. Yeah. Kemudian mak lupa muni kam sapa muni Pengiran Labas pari yang saya wat di Sungkai Bunga Mayang. Baik yang marga Bunga Mayang, marga Salambasi, kemudian marga Harayap, marga Indor Gajah, kemudian marga Perja Pengiran Labas Lampung ya, keturunan Puyang Pangeran Sakti atau Adipati Urat Bumi atau Adipati Wirabumi ya. Baca kupai panggoh marga Sungkai Bunga Mayang Pengiran Labas. Kikuti haga nyubah selonjor batang hari, kibuhung dapat tanya depati Pak Muari. Mapejong sekampun wari anak sikam seanja Sungkai Bunga Mayang pun. Dija kam jama Pengiran Labas Lampung anyak marga bukuk jadi tiuh Gedung Gemanti. Mak lupa saya salkam sapa muni ji Pengiran Labas Lampung. Saya wat di Pariang, saya wat di Cikoneng. Iya, ji lupa ji kak pira pertemuan ji kak pertemuan ke pitu ya Pengiran Labas ya. Kam selalu lupa menyapa pari kam seunyi nih saya wat di tiuh Cikoneng. Iji wat marga buai kuning, wat buai mani, wat buai aji ya, keramat. Saya di Cikoneng kan keramat ini hanya buai aji nah, minak sengaji ya, keramat minak sengaji ini hanya buai aji megala ya, minggu pak. Wat munih buai kemica ji Pengiran Labas. Wat munih buai jahi, wat munih buai sejadi. Jadi nah ya kebuayan di Cikoneng aja ya Pengiran Labas. Semoga sehat menyayan ya warmi anak am sewat di. Bahkan ke wat organisasi. Ya, wat munih organisasi ya. Wat tandang anjak pubian. Nah, pembina adalah Kiai Mustafa Karim. Semoga sehat menyayan Kiai Mustafa Karim. Kemudian acara Manjau Batin Toni hiji Pengiran Labas, alhamdulillah hiji kak dimonitor anjak London, Inggris, jama keturunan Dalom Pogo anjak tiuh marga kaya Kabupaten Pringsewu. Kemudian di Pantai Muni anjak Nusa Tenggara Timur, jama Batin Suhaili Buaimani anjak tiuh Haja Basa. Beliau di Nusa Tenggara Timur, alhamdulillah monitor Batin Saili, semoga sehat menyayan. Kemudian karena muni Buya Tar hanya marga kaya keturunan dalam pokok sewa di London, Inggris, kak 20 tahun ya di Inggris. Kemudian acara menjadi pantauan hanya Taiwan, Cina. Jama Sultan Ibu Istana. Semoga sehat menyayan Sultan Ibu Istana sewa di Taiwan, saya selalu monitor. Kemudian muni di pantau muni hanya Purwakarta, jama Ki Abu Hajalama, Pawatin Boy Kuning Sulida. Wat muni hanya Karawang, jama Bang Abdul Aziz. Wat muni jama Pariam Ahi Surakarta, wat Bung Regi, Kak hadir ya. Assalamualaikum, kelama sikap, sehat penyayan pun. Api ada Dewan Pangeran Perwira. Pangeran Perwira, mujang sekampun. Kam sapa-sapa waktu anak kam saya kak hadir ya, pengen apa sapung ya. Siva Alvaro ya, jiwat mone waktu tanjakam saya kak tiga kak hadir Siva Alvaro, assalamualaikum, semoga sehat penyayan ya. Kemudian wat Pubian Tuha, akun Pubian Tuha ya, assalamualaikum, semoga sehat penyayan ya. Pubian Tuha, Siva Alvaro, kemudian wat mone Kiai Asnawi, mak ketinggalan hanya Tio Segelagai ya. Assalamualaikum Kiai Asnawi, semoga sehat menyayan di Tio Selagai ya. Kam baca kom panggah Selagai lagi dicangok oca ya. Minak linggo gematai, kayo musa pusako, kak puas dijadi naik, apa yang dijawab petengo. Kemudian margo panggah margo sekedua di Gilas. Siwidak batin sako nyeberan pengawat tuho nunggu tetekau akun begawi mecakkan wirang yo menosibo tando nelium. Kemudian panggah margo seketiga, eje war seketiga je pengen labas hanya selagai je, eje bahasanya kak panggah marga seketiga. Kimas sako ngeberan lem abung siwamigo baton lagi rusuhan yo meno lapas ibo mupejam sekampun pewatin kamanya anak negeri agung selagai lingga ya. Ya pun mempejang Ki Asnawi. Kemudian wat muni pakai sekap bergabung jadi pengalabas Rudiansah. Ya, mempejang sekampus, semoga sehat penyayan, pakai tanjakan sekap hadir Rudiansah ya. Kamanyak tu dipa komen pubian Tuha, silakan komentar. Silakan kok. Selamat datang Kiai Tuan Paduka, Eji Pewatin kamanyak Tio Raja Basa. Kak hadir, terima kasih. Tuan Paduka Raja silakan. Mempejam sekampun Tuan Paduka Raja pewatinnya pemuka pengiran. Iya, beliau ini termasuk tokoh budaya meni, pemerhati sejarah. Lamun naga ngulih-ngulih silsilah batin tan naik belajar meni sama beliau. Lamun beliau ini pengen labas sapung ini adalah anggota TNI Angkatan Darat ya. Saya bertugas di Tanjung Bintang, hanya marga buku jadi ya ji. Jama-jama buku jadi cuman aja hanya mirol ya, buai perja ya, buai perja ji meliputi sebaja sekaha ya. Siap mancing selamat. Siap mancing selamat sekaha ya. Lamun di buku jadi ya kok di buai perja ya. Sekam sapa luar ji Tuan Paduka Raja kak bergabung Siva Alvaro wat muneh Ki Asnawi ji Tuan Paduka Raja hanya Tio Selagai, kemudian wat muneh Pubian Tuha. Kemudian kam sapa luar aja ya Tuan Paduka Raja ya. Pakai kam sekahadir Rudiansah, Ki Mustafa Karim, pembinanya tandang hanya Pubian, sewat di Bekasi. Assalamualaikum Ki Mustafa Karim, terima kasih kak hadir. Kemudian wat muni sebab ya kam sapa luat wariram masuk tin. Oh ya, Nakanda Sultan Ibu Istana hanya Taiwan kak hadir. Terima kasih Sultan Ibu Istana mirolanya kediangan suku menyakat tiang payungan. Semoga sehat menyayan selalu. Buat menih Ki Abidin mantan camat Anyak Ngiratu, Ki Abidin sehat menyayan ya. Beliau tinggal di Pramuka Jiton Labas ya, mantan camat Ngiratu. Topik kamaniji adalah wat menih parisikam Sultan Pesawi ya Hendrianto. Ikam anjak pubian Ngiratu ya punya juga pun mempejang sekampun tiho asal sikam Sultan Pesawi depati asal bumi tambah pupus pemuka begawi rik berbagi tanda di hulun nama. Anjak katu pemanggilan pusaka ngundang pilih hiji yakin pubian jeragan diwai seputih pun membujang sekampun perwatin anyak tiuh nggih ratu. Kemudian buat munih program saya hadir ji. Oh anak bayram saya nyak Taiwan kak nyapa jitu nabas sikam kak hadir pun ya punya juga pun ya. Ji wat Tuan Paduka Raja anya perwatin buai pemuka pengiran buat munih pengan labas sapung anya amaga buku jadi. Kam sapa pakai kam seka hadir ji Mirul anya wai kunang Muhammad Arif Sanjaya Sakti ya. Tuan penutup Bangsa Raya Sakti Negaro Kapitan andek-andek Johor tulis Melayu mak kaya ulah adek baso senunolio pun. Teladan baik unyi hayo mulan sako mak ngemi anya ngenai mula jejamo makko. Pejang sekampun perwatin Gunung Sugi hanya boy unyi pun. Kehadir muni perwatin hanya negeri Payungan je Tuan Paduka, pengan labas. Kiai Edison, Kiai Haji Edison Jaya. Sultan Pendekar Raja Basa. Ah iya, Pendekar Raja Basa. Sultan Nyukang Penyimbang adok ne anyak buai kediangan ya. Mau pejang sekampun Tuan Nyukang Penyimbang kak kali di Nyeperung anjak sekelabrak Gunung Lampung Lampung racak ni samarimpa. Mau pejang sekampun perwatin anyak ngai Payungan. Wat muni lakau ram atau kemenakan sekam je Kiai Tuan Paduka Raja Trio Agung anak mengian Pak El. Ya. Terima kasih Dinda Trio Agung. Nggak nyupir apa Damri ya. Terima kasih dukungannya, di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung ya, pengen labas ya. Nawak coba batin Tony Bijo pengen labas. Pertanyaan siksa kubur makun tentu bahasa Arab. Nah, belum tentu marrobuka wa manabiyuka atau dia bahasa Jawa pangeran sampean sopo, belum tentu seperti bahasa Lampung ya Trio Agung ya. Jadi harus bisa belajar bahasa Lampung. Kalau ditanya malaikat siapa Tuhan niku, Nabi niku, bahasa Lampung apalagi bahasa Abo nggak bisa, hancur kita. Agung kalau nggak bisa jawab pakai bahasa Lampung, lantak malaikat, hancur kita. Jadi mulai sekarang yang belum bisa belajar bahasa Lampung, belajar bahasa Lampung ya. Karena pertanyaan malaikat belum tentu pakai bahasa Arab. Pengen labas saja ada belajar di bahasa Palembang. Sikok bagi dua, mak mano kita pulo. Kenapa? Kalau dia ninggal di Palembang, sebetulnya ditanya malaikat pakai bahasa Palembang. Nah, dia belajar juga bahasa Palembang. Nah, gitu juga Tuan Paduka Raja ya, Agung ya. Belajar juga bahasa Jawa. Siapa tahu ninggal di Pulau Jawa, bisa bahasa Jawa. Contoh, nek kula iki asline tiyang Jawi, mau netran yang Lampung tahun 67, saiki wis keturunan ke-8, ngono wae kok repot. Ah, jadi bisa kita. Sikam siapa pokoknya sikam Ringgo Bramantala. Terima kasih kak bergabung. Kemudian buat Miko Lanya, Miko Pak tolong bawang aja Tuan Paduka. Septiana Suja. Ah, jadi beliau aja pengusaha tapis di Raja Basa. Septi, ya, dari ya. Gang Darussalam. Terima kasih Kia Septi kak hadir ya, Miko Lanya Pagar Dewa. Kam sapa pai panggah margoan Pagar Dewa ya. Nyak tulang bawang. Mas Itan Gedung Cina. Hayo mejeng dilapi yang ngebek yang ngebuko yang ucai batang hari mau pejam sekampun miko lanyak miko pak tulang bawang pun. Kemudian Pak Muni Hartoni Alfa Kak Hadi, terima kasih tapi lamun nanya sekeliwat ya Ji sebab Ji kami saya hadir lamun Alif Sifa Aulia ya. Assalamualaikum, semoga sehat menyayan Alif Sifa Aulia ya. Ahi masuk tin siap, terima kasih Ahi Sukerto ya. Batin Ratu di Matahari. Anu Sukerto ya Bijaya. Pedak pandai begegai di bidang sumbai. Yo batin muter bumi, ratu sebuah nunya ya, mau pejam sekampun perwatin anak Surakarta. Eji buat mone komentar anja Muhammad Arif Sanjaya Sati. Penano sikam ngadep sekampun Tuan Paduka. Ya, dalam tiang marga ya pun Pangeran Labas ya pun. Haris Mupejang sikam di bagian mete rupak pun ya pun ya juga pun. Salam jamu anak benulung sikam Tuan Paduka turunan Mirul Minak Rio Limo Buai Kunang ya. Ya pun ya juga pun. Mupejang sekampun Kapitan Andek-andek juru tulis Melayu. Maka juru tulis Melayu makaya ulah adek baso senunulio pun. Ya pun ya juga pun. Kusamu pengurua sapaan hanya persekam. Semoga akan lapang dada sehat menyayan pun ya pun ya juga pun. Jadi pengen labas topik hamaniji adalah tentang topi khas Lampung atau kopiah khas Lampung aja pengen labas Tuan Paduka ya aja. Lamun ije gerale aja apa aja Tuan Paduka? Kopiah ije. Ije ke masalah senyawa kan ije gajah merem ya, model nah ije kak gekoh ya pengen labas ya. Manuk Coba go kamera pengen labas ya. Nah, ije wat senyawa kan manuk merem. Wat senyawa kan gajah merem ya. Wat mun senyawa kan tenui merem. Tapi lamun Tony setuju ne ulah jibut to ya, batin Tony setuju ne ije kok goh belalai gina lo. Lamun ya manuk kan lecip, cuman ije kan buto, goh belalai sing kolena. Gajah merem bahasane ya. Wat mun saya dipakai sama Kiai Tuan Paduka, ije gale goh ngenani goh perahu layar ya Tuan Paduka ya. Goh biduk, biduk. Goh biduk. Jadi mungkin kepiah perahu layar ya. Kemudian wat muni di dija pengan labas ije kepiah hanuang bani kale ya. Hanuang bani ji lamun bahasa Indonesia kambing hutan pengan labas. Ya, kambing hutan. Wat muni saya model giji saya kak biasa pakai sehari-hari ya. Ije kale. Ki masalah Tapis. Tapis motif ibung, ah, ibung, ah, rebung, ah, motif rebung aja, rebung ya. Ibung bahasa lepung ya. Jadi kepiah tapis motif rebung, jama bintang ya. Ah, silahkan komentar kani iji. Topik kami adalah tentang kepiah lepung atau topi, ciri khas topi Lampung. Ah, kira-kira selain nanya hanuang bani, kemudian wat perahu layar, wat gajah merem, manuk merem, kani merem, wat segoh cula badak enak pengen labas tuan paduka. Iji ni tijang di oh sa sebiji. Ini sebatin. Ah, sebatin ya. Skala berak pakaian Lampung sebatin ya. Harus kamu lestari kamu nih, hargai Lampung Pepadu, Lampung sebatin, ciri khas Lampung. Sikam sapa pokoknya sikam Pak Su Caah. Ah, tua dek Dafa aja. Terima kasih Kak Monitor ya, Pak Su Caah. Nah, semoga sehat penyayang. Topik kami ini adalah tentang kepiah. Pandan tin, siap kepiah pandan Cawahi. Ya, Cawahi Surakarta, wat kepiah pandan. Komentar segopa modelnya Ahi Surakarta pandan aja. Coba di jelas tayang kok. Kau, tayang kau jelas kau. Alamat foto nih silahkan dikirim ya. Iji hadir kam sapa waki kam seka bergabung pewatin anjak Wai Kunang. Hadir pun sikam anjak Pagar Kunang Lampung Utara. Oh, Pagar Kunang, anjak Belambangan Pagar. Ada Belambangan Pagar. Kalau Belambangan aji Boy Nunyai, Pagar aji Boy Kunang. Iya. Boy Kunang hajo anjak aji pemanggilan. Dalam pengawas siwa bumi no semenosayan pun. Iya. Minak Rio Panembahan kaya bagi pusako nya aji pemanggilan lapas sangannya hajo. Ya pun ya juga pun. Mempejam sekampun Kiai Sobirin hanya Wai Kunang anak Pagar Lampung Utara pun. Sikam sapa Kiai Sabani ya hadir pun, terima kasih pun. Kemudian Arif Sanjaya Sakti pakiram kak komentar menih kikat munih kak jangan dipakai, siap ya wat munih kikat hanya kikat hadin iton ya tuan paduka pengen labas ya. Wat munih kikat hanya saya batin sebalik saya pakai kikat ya. Pengiran labas penai ini api laman kepiah lepung wat penai api gal nih. Saya kepiah-piah lapung. Api penai gajah maka biji kau. Oh, maklum, beliau je kan 11-12 tahun di Kalimantan ya. Syukur alhamdulillah beliau je pakai mencintai budaya kan kak bersyukur bahasanya beliau mak lupa jemaah asal usul nih. Pulang di Lampung. Kepiah saya model gajah. Iya, pengen labas. Jadi wat gelar nih mak sebab mak basing-basing maka, iyo hanya penyimbang. Gelar-gelar setan. Iyo, hanya penyimbang saya pakai gigi ya. Iya. Penyimbang bumi. Lama penyimbang pengijanan bahasanya saya di basutan ini nah, goh pengiran, raja, ratu, raja, batin ini jarang pakai segiji ya. Iya. Mula batin tani biasanya pakai saya goh perahu layar gawah lah. Kalau batin tadi ya ada anak busu dalam mune. Nah, pengiran aja lagi bangi ya pengiran nomor 2. Depan. Nah, tuan paduka muni kon nah kak go cuma pengiran labas. Hajong saya nomor 2, aduh penyimbang bumi. Kalau batin tani ini kak hajong nomor 5. Sikap siapa apa manja iji? Pagar Dewa, Kak Hadir, Mina Ibni Santori, Anyak Boy Sue Umpu. Assalamualaikum, semoga sehat penyayan ya Mina Ibni Santori. Semoga sehat, Gopa Partai Gelora tetap berjalan. Beliau aktivis saja Partai Gelora. Ya, apa ikam sapa aja Mina Ibni Santori, Mas Iten Gedung Cino, kayo bejeng dilapi yang ngebuko yang ngucai batang hari. Bejeng sekampun Mina Ibni Santori, Anyak Buai Sue Umpu, Megopak Tulang Bawang pun. Buya Pubian, Kak hadir meneh ji tuan labas, pengen labas tuan paduka ajiwat Buya Pubian. Silahkan komen Mina Ibni Santori, Buya Pubian, Kiai Sultan Yukam penyimbang, selain gajah merem, manuk merem, kenui merem, perahu layar, tapis ibung, kepiah ibung, kemudian buat kikat ya tuan paduka ya. Ya. Iji api luat, kepiah nawat meneh, kepiah pandan, cawa ahi Surakarta. Silahkan komentar api geral kepiah-kepiah sewat di Lampung. Tak kira perkenalkan cuma pemirsa nasional maupun internasional, inilah ciri khas topi Lampung. Ini namanya gajah merem, ayam merem atau elang merem kalau bahasa Indonesianya. Merem itu bukan mata yang merem ya tuan abas, pengen abas ya tuan paduka ya. Merem itu ngerem ya, sedang mengeram, mengeram, ya mengeramkan telur ya. Kiai Abidin khusus anjak Pubian tujuh negeri ratu sikam ngejuk dukungan jamaah adik Toniku. Terima kasih Kiai Abidin. Semoga sehat penyayang, ham sambung doa ya. Dija kamu buat meni pengan labas hanya maga buku jadi jaman tuan padukanya boy pemuka pengiran. Muhammad Arif Sanjaya Sakti. Lamun ho sangon mak sembarangan makai cuma ulah perkembangan tano kak bebas makai termasuk lain suku Lampung mune. Oh iya punya juga pun tuan penutup Bangsa Roy Sakti Negaro. Terima kasih atas informasinya. Serano dandan pakaian tano mak sesuai pakem lagi ya. Semoga kedepannya akan dapat jama-jama ngelestariko ya, tuan penutup Masuraya Sakti Negara ya. Nah, cuman sangat ramai harus lebih bahasanya tuan pengen labas harus lebih bijaksana. Dalam arti kata bijaksana aja ya, gopa bahasanya ada istiadat akan jadi hagan listrik ko suku bagi ke suku bagi mana kok kain makai nih gina lo kiai atau paduka teman mawon. Nah, seharusnya kan bangga mune kan penanda temon nih, penanda oh bahwa iya ji memimpin atau gelar nih sudah COD. Ya, maksud batin Tony ji pengen labas maksudnya ketika suku bagi ya kan hanya lapu ngusung souvenir ji yo lama dia dipakai yo ke haga dikenal di mancanegara kan. Bapak nah, mana dilestarikan. Lawan penyimbang sultan kau saya pakai ij kan. Wat Ke Saroni, terima kasih, semoga sehat menyayan. Hari Ridwansah, salam budaya, salam kemuarian. Ya, pun ya juga pun semoga sehat menyayan ya Hari Ridwansah. Kemudian Wat Debbie Enda, terima kasih Kak hadir. Ij lagi ngebahas topik tentang kopiah Lampung atau topi ciri khas topi Lampung. Ya. Nah, silahkan komentar kan Ij akan membahas tentang kepiah. Baik ya kikat maupun dan lain sebagainya. Menurut Tuan Paduka, Gopa tentang api kawat ciri khas pakaian makanai, kepiah makanai, kemudian kepiah penyimbang pengijanan atau kepiah penyimbang bumi sultan-sultan, menurut Tuan Paduka Gopa pemakaiannya? Ya. Kalau ya bagi ikam, kalau ya lagi makanai, setemuannya pakai kepiah api dia piah ibung lah coram, ibung apa derbo. Biasa. Jadi lagi netral ya, ya pengawal lain, ya makanai lain. Kalau ya kak pakai gohiji, ya ini kak hajongan, sultan atau pengiran. Teman saya tegam jena, yang duduk dudukan. Kalau giji pan netral aja, ulun suku dapok, lain suku matape, tapi utus khas makanai cocok saya piah ibung. Tapi pendapat sekam? Cocok kan? Cocok. Oh, cocok. Kata kak netral teman, bapak dilarang kak. Kalau dilarang tervakum ya, mau berkembang budaya. Ya. Jadi terima kasih telah bergabung Bang Ipan Tri. Jadi guna keterangan nanya Tuan Paduka nih jeno ya. Ikam setuju ya Kiai Tuan Paduka. Ya kamu ya harus agak bijaksana lah ya, tagan dapo lestari komunis cuma suku-suku sebalik ya kayak Tuan Paduka ya. Gua hiji tim beli oleh-oleh, bang diusung ke Kalimantan, nanti kayak muni untuk bangga ngenah. Oh kami dong ke Kalimantan, buat saya makai kepiah lepung. Oh kami kan untuk bangga muni Tuan penutup Pasaraya Sakti Negara ya. Jadi kami ji dan terlalu kaku lah ya. Sepenting ketika di balai adat gawi, nah ini saya madapok main-main. Terima kasih Bang Ipan Tri. Apa temanya Ton? Temanya tentang kopiah atau topi khas Lampung. Bang Iwan, Bang Ipan. Oke Sobri, Bang Ipan, adiknya Kak Muji. Beliau ini artis mall, nih Pangeran Labas. Bang Ipan ini artis mall. Jadi suaranya luar biasa suara beliau nih. Beliau ini pernah ikut audisi KDI ya, Api Indosiar ya. Sayang dia dari nomor 2 dari belakang, belum rezeki. Ya nanti tetap lanjut, jangan putus asa Bang Ipan, siapa tahu jadi artis, batin Tony ngedukung. Nanti di like terus pokoknya. Ahi, iya teman Eno Kiai. Ya, jadi kan Ahi nutup banggamu nih lamun kepiah dipakai jelma Papua pengen labasnya, dipakai jelma Kalimantan, dipakai jelma Jawa. Tapi lamun coba kan, oi cukup jelma penyimbang awas yang makai, oh nggak boleh di luar. Gimana kita akan berkembang kita? Bagaimana Lampung ini akan dikenal? Ya jadi kan jangan terlalu kaku nih ya. Sapa Kak Hadir wali tanjak banyak Tanjung Kemala, nakanda pesagi raja jihad tubian. Ya Kak Hadir pun, ya pun ya juga pun, mau pinjam sekampun, depati asal bumi, tambah pupus pemuka, begawi berbagi tanda di hulu nama. Salam jemaah anakanda bintang, wanidi pubian, nimbang raja, lid adat ya. Kemudian ke banyak pengiran, malupa kepala tiup Tanjung Kemala, Keson. Semoga sehat menyayan. Sikam sapa menih Nyunandon Sultan Paksi Adat selaku Paksi Sangai ya di Tanjung Kemala. Ijiwat komentar hanya wakiram hanya migopak tuang bawang aja pengen labas Tuan Paduka hanya minat hipni Santori. Muhammad Arif Sanjaya Sakti selagi no disalah gunakan dan sesuai peruntukan no mak masalah demi tujuan kam saya menggelorakan dan memperkenalkan seni budaya dan bahasa. Ya. Kreasi tanah lebih simpel sebab Kak Nayah pengrajin kopiah di bidang tiuh anak. Ah, Jawa Arif Sanjaya Sakti ya. Sangun identik dengan benang mas, jamo kain tuho. Ya, pun dia juga pun. Lanjut ikam iling jenis masalah aja. Terima kasih Mina Ibni Santori ya. Arif Sanjaya Sakti. Terima kasih Kak bergabung pagi kami ji Andika Saputra. Terima kasih jempolnya ke Andika. Ji wat topik kam tentang kepiah. Ah, ji bida-bida kepiah pengan labas, kepiah tuan paduka, kepiah batin toni ji bida-bida. Tapi ji jama-jama gajah makom atau manuk makom jak pengan labas jama batin toni. Lamun jak kiai ji Biduk. Masalah apa biduk. Iya, biduk ji perahu layar. Kalau perahu bahasa Indonesia, bahasa Ya. Lampung biduk. Kam sapa apa pengan labas bagi kam kehadir muni hanya gedung menong. Ah, beliau ji ramping muni nak pengan labas. Ah, Bang Dedi, ya Dedi Wan. Ji termasuk pendukung acara Manjau Batin Toni. Ah, dan lupa jam setengah pak nanti mido kemahan ya. Akan baca kepai tanggoh tiuh gedung menong. Ya. Wai kunang semeno, awas ya tupang tindih. Dilam pengawas siwo, mako beng nang lule. Ya, wai kunangnya hajo nya aji pemanggilan. Dilam pengawas siwo, bumi no semeno sayan pun. Mubijam sekampun, upu mirul, anya gedung menong. Ya. Beliau aja aslinya bumi haji pengan labas, Dedi Wan aji. Mergo anak tuho. Gajah ulung beratai delungguh payung besi. Bidang wai bidang sungai mak jadi musuh lagi. Anak aji semeno turun jak tali kiang, sijo setemen yo ngadik ke suar ruang. Turun nerak sesebu meternya awang-awang, serayo anak tuho, sijo semenggung tiang. Mempejang sekampun, Dedi Wan Perwatin nanya bumi aji, Lampung Tengah. Saya tinggal di Gedung Menong. Andika Saputra, Pubian hadir pun. Ya, terima kasih ya pun ya juga pun. Ji wat pariran pengan labas, hanya maga bukuk jadi Gedung Manti, wat muneh kakandaram Tuan Paduka Raja, hanya buai pemuka pengiran Raja Basa. Silahkan awak segang lulih-lulih. Lamun lulih tentang strategi militer berperang, nah lulih jawab pengan labas. Beliau anggota TNI Angkatan Darat, hanya Koramil atau Kodim Lampung Selatan. Ya, saya dinas di Tanjung Bintang. Lamun hagang lulih sejarah tentang silsilah Lampung, sejarah Lampung, lulih jawab Tuan Paduka. Nah, jadi beda bidangnya ya. Lamun urusan perang lulih jawab beliau ya. Batin juga kalah bodi nah, jadi sikul aja tiba kak kubur kang. Ya. Ya pun, mempunyai sekampun Dedi Wan. Ya, sebab aku nggak melanjutkan jadi pengen labas contoh berduka mati bangi pai. Ya, nah, dalam di tengah penonton ngoceh juga batin Tony. Pengen labas mandi juga minum lagi contoh berduka mati bangi. Ya. Kopi nih. Kopi lepong. Nah, coba ngudut aja dacok aja bro. Ya, kalau suasana ngudut kan ngobrol santai ya. Ulah siji sebenarnya tontonan bakal cuma dewasa. Mak mungkin sana lu nih agak nutun nih kan. Pikir sana lu nih api je, mak ngerti tian saya di bita. Nah, jadi sangat tonton gue dewasa. Jadi dapat lah santai-santai suang ngudut ya pengen labas ya. Saya mah dapat lah mau ditutun sana lu nih. Muhammad Arif Sanjaya, Pangeran Labas, ijo anak daeng tabrani ya, dalam tiang warga dijawab. Ya, come on. Nah. Ya pun. Api aduk papi? Aduk ayam temon. Pengiran temon. Nah. Jadi Kak Temon, beliau aja anak pengiran. Nah, mak main-main. Lalu dijawab pengiran enak Tuhan ya, lalu dilepung adik nih Sultan. Ya agak-agak kau ngajak mun ya. Lalu jawab pengiran enak Tuhan jadi pengiran labas. Jawa khusus saya Madura. Nah, pangeran Tuhan. Gusti Pangeran kan. Lalu dilepung jadi adik Sultan. Lalu Tuhan jadi adik Sultan. Nah, hebat di Malepung. Cuman ada di Lampung. Sekam siapa? Jawabadi. Polisi sikam maklum sakti. Pubian hadir pun, salam hormat jemaah Bapak Erik. Hanya maklum sakti, Pubian daka. Ya. Kam suasana santai ya. Jadi Tuan Paduka, kam suasana mulut pai. Ya. Mak lupa sikam sapa, puagi sikam seunyine sewat di haga di mergo Pak Tulang Bawang, agak ya di Pubian Suku ya pengalabasnya di Migo kemudian Wai Kanan, Cikoneng ya. Selamat bergabung. Jadi wat anak bayi tanjakan sikap bergabung jadi pengalabas Tuan Paduka. Reva Pubian aja, Gunung Raya hadir pun. Nah, lalu ngebahas Gunung Raya aja pengalabas, kam ngebahas Buai Nuat. Puyeng Buai Nuat aja adok nih. Mina umpu sekata di langit. Mina umpu sekata di langit. Batin gue mengaku sangon saka jemaja, yang mula ngaku jaru, yang mena lah pasiba. Minak petaka lama hiji yakin pubian ya mula ngaku tuha ya turun menasayang. Maupun jam sekampun mirolanya Gunung Raya pun Reva pubian aja. Terima kasih. Kedaton, Ya, Buenuat. Jadi Buenuat kedaton aja pengelabas jama Buenuat segala midong sangat luahnya Gunung Raya. Ya, jadi unyin buat termasuk di Kedaton Buring maupun Timur Tuan Paduka wat muni Buenuat. Cuman tian ke aku di Abung Suami kok ya. Pakaian Buenuat kedaton nah kuning kuning. Kuning-kuning. Kuning kuning beda. Lawan di Gunung Raya Tuan Paduka halom-halom. Beda kuning-kuning. Ya lawan di segala midong kuning-kuning. Baju kuning. Ya, jadi wat ciri khas khusus. Paksi, betul kan? Ya, Buenuat ini sangat ikam tuha ko di Tambah Pupus. Ikam pemuka pati umpan sangan guru di bah Buenuat. Ya. Ikam nuha ko Buenuat ulah dia sekedar wilayah di dude. Ya kak menawat. Wat siapa di debah? Wat. Nah, ini Buenuat. Ulah Buenuat di tuha ko di Tambah Pupus ya. Kami lanjut dulu tentang topik kopiah aja pengen labas. Silahkan komentar tentang api-api kepiah sewat di bumi Lampung. Saya pertama gajah merom, manuk merom, kemudian kenui merom, kemudian biduk sewatan paduka ya. Kemudian wat mune kikat, kikat Raden Iton, kikat Abung mungkin wat, kikat Pubian buat ya, pengen labas ya. Kemudian wat muneh bahasane Hanuang Bani. Hanuang Bani sejena batin Tolong level wat. Sekolah berak secula nanti jangan api. Api gane. Kepiah. Belalai gajah kuda. Oh, saya perlu sina. Silakan komentar. Iji wat kepiah contoh paduka saya hanya sekala berak. Ijine tijang depan iji sebijing. Anjing tijang wat sejengkal lebih. Nah, ini api keralne. Silakan menak mari saya dapat komentar tagak pengal labas mari penai ya. Biah ni gerang biah lapis. Tegi bekan jeruduk nanti gini ya. Belalai gajah pengal labas ya. Kepiah lep. Tapi saya ku akal ini sangat cula badak mata. Cuman amak penai wat mungkin wat geralne, mungkin kepiah badak kada umpamane amak penai. Tapi kepiah cula badak. Ya. Kam santai-santai pai jama Tuan Paduka, jama pengal labas. Kani je kamu bahas tentang kepiah. Api yang makanya icak sulai pai pengen labas. Dapat mana? Pada je ya. Jadi kamu ngobrol santai kalau aja sangon bahasanya tontonan bakal saya dewasa ya. 17 tahun gok lemung. Jarang bahasanya saya makung dewasa kan nonton aja. Bahasanya kapan anak-anak kam, ai cenenanya urusan cak main kelereng, cenen kan gina. Jadi di sana obrolan saya dewasa, jadi menyadang sambil santai ya ngudut ya. Kemudian kam sapa muni pakai kam saya anja iji London ya, Buyatar dalam Pugo, kemudian kam sapa muni Ki Abung Raja Lama pewatannya Boy Kuning, kemudian kam sapa muni pewatannya Boy Manik Raja Basa, saya di Jakarta John Purnama ya, jama Bay Haki. Semoga sehat menyayan ya. Kemu pun, Kak Ade, terima kasih Kemu pun, Bung Regi, Pak Ituha beliau, saya buat dok pengiran terang, ya, anak ayah Papi Tobroni, pengiran temon, ya, saya kemudian anak bayi sekam terikut, tabinya jika keliwat aja, seking nanya saya komentar ya. Hadir dek, tapi kanceng lagi fokus di lapangan perkemahan. Oh iya, jadi kan acara pramuka 17-an aja, Kiai Paduka, Pingan Labas. Jadi sibuk acara kemah. Kemudian hadir muni Ayah Sultan Dermawan Sultan. Iya, tapi jeno keliwat Ayah Sultan Dermawan Sultan, Mujang Sekampun, Gajah Ulung Meretai, Delenggoh Puyang Payung Besi, bidang wai bidang sungai, mak jadi musuh lagi. Anak Aji Semeno turun jak tali kiang, sijo setemen yang ngadik ke Siwaruang. Turun hak sesubuh meterja awang-awang serayo anak tuho sijo sebegong tiang pum. Mempejam sekampun Sultan Dermawan Sultan yang anak bumi ajai. Ya beliau aja apa yang gunung matu. Ya jadi anak beliau saya nomor 2 anak mana ini ngaku mulianya pada ngato aja Tuan Paduka. Ya. Insya Allah kalau ada halangan so beliau acara agung nih di tanggal siwa September, tanggal cantik, tanggal 9 bulan 9 tahun 2022. Ya. Jangan lupa diundang Tuan Paduka Raja, titip kau cuma Batin Tony, ayah Sultan Dermawan Sultan, Pingan Labas Lepung, insya Allah ikam hadir. Insya Allah beliau aja akan nanggap gitar klasik, artis klasik kam Bang Wahyudin. Ya, hanya di hadiah ratu Tuan Paduka, Jama Dinata. Ya, Batin Tony kak komunikasi muni Jama K Wahyudin. Insya Allah beliau ngisi acara Manjo Batin Tony di tanggal 9 ini nah, ya di tanggal siwa ya. Kam petunggal Jama K Wahyudin. Kiai Edison, Sultan Yukang Penyimbang, sehat menyayan, salam-salam jama ayah Minak Niti Gelumbang, Sultan Ratu Hindia, Boy Sultan Peri jama mak lupa pak itu sikam Sultan Raja Delawok wan bahagia ya pengen labas ya, Tuan Paduka. Ya. Saya wat di Raja Basa, beliau pengusaha lagi di Raja Basa. Kemudian jama Sultan Niti Gelombang Muda Nakanda Ikam Angga agar di Sultan Nursiwan Usup, Ayah Usup jama Ke Herli Mina Indra Paksi Sultan Pusaka Adat aja menolong ikan dengan payungan aja. Tuan Paduka pengen labas. Sikam siapa muni Tuan Sultan Tony, anak Kanjeng Baiti, kemenakan sikam sewa dengan payungan. Kemudian Sultan Pugo, Sultan Tanjak Bumi, penolong sikam di segala midau, Sultan Duani, mak lupa penolong Tuhan ikam di segala midau di pengan labas, Sultan Paksi Marga, anak almarhum Sultanku jama pengan Joni. Jadi naik temuan penolong ham di Pubian Darak aja Tuan Paduka Raja, pengan labas. Ulah abah kamu menunggal anak bayi naya. Elisi. Ya hadir dek, tapi Kanjeng lagi fokus di lapangan. Iya, Kanjeng. Lanjut. Muhammad Arif Sanjaya Sakti. Nukus Elmen, masalah peci Jak Lambar. Oh, Anjak Lampung Barat. Ya. Nukus Elmen, masalah peci Jak Lambar. Oh iya. Terima kasih informasinya Tuan penutup. Kak hadir kemaman sekam. Saya cenek kumisnya kedol. Saya rusak liu depan Tuhan. Ayah Sofian Alwi, Bawatin nanya boy tergak. Iya, Raja Basa. Iya. Selamat bergabung Ayah Sofian Alwi ya. Terima kasih Kak monitor acara Manja Batin Tony dan lupa subscribe di channel Batin Agus Tony Lampung. Ya, jama pengiran labas hanya maga buku jadi. Kemudian Tuan Paduka nya Raja Basa. Raja Basa, boy pemuka pengiran. Silahkan komentar tentang kepiahan Lampung ya. Api saya dapat muncul ko dan gal-gal nih, jangan dikenal sama masyarakat luas. Tapi pengalabas ham hibur pai nakato pemirsa iji jenuh asuang inom aja Ya. tanpa duka. Mati banget pai. Cak culai pai kam ya. Ini lagu wajib. Cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kata bui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kata bui, kata bui. Ya terima kasih anak bayi penolong sikam indah hari ini kak bergabung. Bui cak culai nabui nabui, kata bui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui. Kata bui, kata bui. Sikap namuli Bandung, teman saya glowing glowing, tapi produk Lampung tetep mak-mak ko tanding. Sikap namuli Bandung, teman saya glowing glowing, tapi produk Lampung tetep mak-mak ko tanding. Lampung mak-mak ko tanding, Lampung mak-mak ko tanding, Lampung mak-mak ko tanding. Cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kata bui, kata bui. Makanai nobu pinjung pakaian matching matching, sakai sambayan pagun jadi topik trending, jadi topik trending, jadi topik trending, jadi topik trending. Cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui. Kata bui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kata bui, kata bui. Mati rebungu jambu, sayang disalai ligo, mati geriku diniku, sayang hatimu jawo. Cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kata bui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kata bui, kata bui. Cawas teman bunta anjing nimbang setijang, saya niku keduanya, ketiga bayang-bayang. Cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kata bui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kata bui, kata bui. Ya Ji, buat anak bayangnya Tangerang ya, Kak hadir indah hari ini, terima kasih. Siap. Semakum nyua lampu menang ngebojen nila, cintaku jamaniku Allah. Allah sai pandai dia. Cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kak tabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kak tabui, kak tabui. Ya, Debbie Endeng. Lanjut kembang kupiti, siap. Api saya hendak kumbang kupi. Ini ku haga dinya, tunggu setahun lagi. Api saya hendak kumbang kupi. Ini ku haga Bang Erik, tunggu 5 tahun lagi. Cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kak tabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kak tabui, kak tabui. Kolam uwai ku selam kidang manungga batu, belum ini mak pedong ulah ngingok kiaiku. Kolam uwai ku selam kidang manungga batu, belum ini mak pedong ulah ngingok kiaiku. Cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kak tabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kak tabui, kak tabui. Wat muni mobil masjid ku mat sedih Wonosobo, ini ku ngeram dinya segonya di Lompoto. Mobil jeep kurang minyak macet di Wonosobo, ini ku haga dinya binuknya di Lompoto. Cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kak tabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, cak culai nabui nabui, kak tabui, kak tabui. Ya, terima kasih. Ya, Aji ram sapa-sapa luot, wari ram saya hadir ya, ke Tuan Paduka. Jiwat Debbie Enda, lanjut kembang kupitin, siap. Jenak kado ya kembang kupi ya. Asik, ahi terima kasih komentarnya. Pagun Petungga Muloh, jamaah Batin Agustoni, kemudian jamaah Kiai Tuan Paduka Raja, hanya Tio Haja Basa, Boy Pungka Pengiran, jamaah Pengiran Labas. Pengiran Labas lagi go belakang sebok. Kam pindah pai topik kam Kiai Tuan Paduka, kam bahas iji beliau adalah Mirul Anyak Sekahai. Perlu kam ketahui apa yang Sekahai iji nama lainnya adalah Khatu Ali Pemutong Agung. Wat senyawa kon Pemutong Agung, wat senyawa kon Gemetur Agung, wat senyawa kon Puseran Agung. Jadi jemasai je Tuan Paduka ya, saya disebut-sebut kaya. Ina julukan jelma masing-masing anyak tiu masing-masing. Lamun tian buat tegak, lamun ratu nyebutnya Gemetur Agung. Wat senyawa kon Puseran Agung. Ina nyak mak batin. Nyak mak batin. Wat senyawa kon jeno Pemutong Agung. Ina nyak bagian kelena. Wat senyawa kon siap manjing selamat. Segagalnya temannya adalah Muhammad Ali atau Ratu Bagus Muhammad Ali dan di orang jemaah Ratu Ali. Ya, temuan ya, Tuan Paduka ya. Pengiran Pemutong Agung. Pengiran Pemutong Agung adok nih. Saya pertama kali saya megung adok na jelma Lampung Selatan ya turun ke Haina. Pengiran Pemutong Ali. Ya, jadi penguasa di Gunung Raja Basa. Gunung Raja Basa. Pacuran Waimas. Waimas, Semakung Keraton Darah Putih pindah hanya sekampung mit Kuripan ya. Jadi sangon makam tertua di Kalianda Lampung Selatan adalah kuari ini adalah makam Sekahai. Wat di sana Umpu Sebaji, wat Umpu Sebaja, wat Umpu Sekahai di daerah Pantai Kahai ya, Tuan Paduka ya, Batu Balak. Kemudian mana Pangeran Singabrata. Ini apa lagi jak kuari kam Tuan Paduka Pangeran Singabrata. Ini lagi kuari ya nak Kak jama kuari Siba zaman perang jam nulung beton ni nah. Oh, kak zaman baru ya. Kak zaman anak nih, kak Tio kak kami. Iya. Kak pakai adat. Zaman Ratu Alina semakung dunia Lampung Selatan kung untuk jelma. Ya penunggu di Gunung Raja Basa. Gunung Raja Basa. Sebagai ulama kalau yang disebut daerah Jawa bangsa wali. Iya. Sebagai penganut agama Islam. Penyebar agama. Ya kak nenges ya asanena. Sampurna Irawan, terima kasih ya, lanjut Tuan Paduka. Ya nenges bunyi asan, pai ulun-ulun di layan-layan nenges buat di jelma Islam ya singgah di Pantai Kahaina. Ya. Laju yang guru tentang agama mulai daerah san kami jelma nyapa-nyapa katong di Lampung Selatan. Api jelma Bugis, api jelma Beton, kak jadi jelma Lampung ini. Katong di daerah desa. Sangon Tuan Paduka Batin Tony baca di dalam kitab sejarah muni bahwa Makam tertua di daerah Kalianda Lampung Selatan itu adalah makam Puyang Sekahai atau Minak Siak Manjing Selamat. Ini kak terbukti makam tertua di Lampung Selatan. Jiwat komentarnya Ahi. Usman Saputra, terima kasih kak bergabung, semoga sehat menyayan. Pemutong Agung Jamo Rio Sindang Penatih Selagai nyo hubungan note. Nah, Minak Rio Sidang Penatu ya. Atau Penateh. Ria Sidang Penatu. Selagai. Iya. Ina lagi jurai upus baji emas baja. Berarti lagi adik kakak ya? Iya, tapi ya, satu kakek. Dalam sebutan yang nomor pak. Assalamualaikum Puyang Umpus Baji. Assalamualaikum Puyang Umpus Bajau siap manjing selamat. Minak Rio Sedang Penatu, Minak Rio Sang Sugih sewa di Mataram Udik. Laju di Seriana pun. Nah. Kalau Ria Seraya Raya nak banyak padang atu. Ah, Ria Seraya Ria. Nyak gedung dalam atau segala midong mulan nyak san. Ah, segala midong kubia. Ya. Berarti kok di pemuka menang. Ya. Oh, Seria Ria. Ria Seria Ria. Ria Seria. Ini semua tot ini. Ah, saya busu. Ah, berarti Tony. Ah, gajong batin Tony. Ah, Ria Seria. Patut ditiung ratu pembendara wat galne Ria Agus Ria. Ah, ini pamanda sikam. Sultan terus tinggal ngabehi cukup dandan anaknya atau sami nahyar. Upane iji kak terbuka tabirne. Upane wat mone jukai sekahai je di tio segala midok pubian segalne Ria Seria. Di Luah-luahnya san. Luahnya san. Kemudian wat mone mana Ria sedang penateh atau mana Ria sedang penatu di negara bumi Libo, negara bumi Ilir, kemudian di Selagai anak Tanjung kebunane. Hatu. Tanjung Hatu, Ini Selagai. Ya, ini turunan nah Ria sedang penatu. Sedang penatu. Kemudian Pak Meni Menak Rio Sang Sugih lagi juga isai di Mataram Udik. Ya, Menak Rio Sang Sugih sebutan nomor 5. Nah, ya nomor 5 ya di dalam sebutan kalau di Raja Basah semaksa Minak Bangsa Ratu ya seperti berduit. Oh, julang jeragan. Ya. Duitnya tinggal telu lagi di Mahan Ram. Saya megang duit-duitnya turunan. Minak Rio Sang Sugih sama di Mataram Udik. Tinggal telu bilo binggol lagi. Lamun wat pagi saya hadir ya, hanya Mataram Udik, kemudian Tanjung Ratu Selagai, kemudian hanya negara bumi Libo, negara bumi Ilir. Iji ada juga sekam, hanya sekahai saya berhubungan darah jama Minak Rio Sidang Penatu jama Minak Rio Sang Sugih di Mataram Udik. Kak bergabung iji Ahim Tanjung Ratu anak Mewan. Nah, jadi wat saya disapa nih. Ya. Tanjung Ratu anak no Wan Asnawi ya. Negeri Agung Wan Asnawi ya. Tanjung Ratu anak Mewan. Ya, jadi siapa ji Wan ji Ahi Surakarta. Kemudian sikap sapa Pakiram saya di Haji Mena Firdaus. Haji Mena hadir pun. Iya, kam sapa pai pawaten aja Haji Mena saudara Kiai Firdaus, kam baca kepait pangoh tiuh nih. Ya. Gajahnya kanyak tumbai, bumi semaput tunggu, ya lebay lain ampai, ya alim mak beguru, membejam sekampun. Ina keramatnya Tuan Kemulu. Ina setuha. Tuan Kemulu, ya. Paling tuha di Haji Mena buku jadi. Ya. Jika hadir perwatinannya Haji Mena ya. Gajahnya kanyak tumbai, bumi semaput tunggu. Ya lebih lain, ya lebay lain ampai, ya alim mak beguru. Berarti sakti mandraguna. Ya alim mak beguru, ya. Keamannya Datuk Tuan Penghulu di Haji Mena ya. Kemudian Sampurna Irawan. Oh ya, sikap sapa ji coahi Pakiram Sampurna Irawan anyak tio Tanjung Ratu Selagai. Nah, ji lagi pari sekam Sampurna Irawan anyak sekahai Batu Balak. Ji kak hadir beliau pari sekam Tuan Paduka. Sampurna Irawan. Ya. Lanjut Selagai Lingga hadir pun. Ya pun ya juga pun Selagai Lingga. Kimas lako ngeberan lem abung siwa migo baten lagi rusuhan yang menau lapas ibo. Mau jam sekampun Sampurna Irawan. Jadi Minak Rio Sedang Penatu, Minak Rio Sang Sugi, jama sekaheji sang lagi sai juga ini ya. Lagi anak turunan, lagi turunan bang ije Pemotong Agung. Pemotong Agung, Hatu Ali Pemotong Agung ya. Nah, ijilah silsilah sejarah tentang wat galne puyang amlepung sewa di Kalianda dan ina diakui bahasanya tertua di wilayah Lampung Selatan. Ini adalah sebaji jama sekahai. Ije lagi jurai jama Ria Seria di segala bido Bukit Jadi. Kemudian buat muneh di Selagai Tanjung Ratu, Minak Rio Sedang Penateh, kemudian Minak Rio Sang Penateh ini buat di negara bumi Libo, Jamakabo. Jadi lagi kan ngebahas tentang uputui am sewat di Lampung Selatan, saya buat adok Pemutong Agung, Gemetur Agung atau Puseran Agung, Ratu Ali Pemutong Agung. Ki Asnawi, Rangga Masang. Rio sidang penatih, Rio ngemulan jadi, Rio sidang penatu, Negeri Agung Selagai Lingga. Ya punya juga pun. Jadi saya jak beliau ini adalah Rio sidang penatih atau Rio sidang penatu. Ya cuma saya Negeri Agung Selagai Lingga. Ya pun. Sakti mereka ya sidang penatu nah. Ya. Lagi zaman kerajaan Banten ya paling hebat ya. Ya, terima kasih kak bergabung di Pariran Tuan Paduka Afrizal Fitriadi. Ini topik nih setelah ngebahas tentang kepiah Lampung, ini tentang sejarah puyang-puyang sewat di Lampung Selatan, Pak. Ya, di Kalianda. Wat meneh kamat puyang Pemutak Agung, kamat wat meneh Empu Sebaji ya. Ya, di Palembang. Empu Sebajau di Palembapang ya. Empu Sebajau. Bajau Mak Batin. Hanya Kalianda Batu Balak tapi yang ngamat di Mak Batin. Ya. Kemudian wat mone Ria Seria di Tio Gunung Haji Buku Jadi Panaratu ya. Kemudian wat mone Minak Ria sedang Penatu di Tanjung Ratu Selagai dan Negara Bumi Libo Rabo. Ya. Ya. Turunan nih. Kamu api makan di keramat nih. Kemudian wat mone Upu Tuyuk kam saya di Kalianda Udi di Palembapang mone selain hanya bahasane Puyang Empu Sebaji apa hari wat mone Keramat Ahmad Rifai Pengiran Ngepih iji Tuan Paduka Raja. Iji adalah perwatin setuha hanya Buai Unyi. Aduknya Pengiran Ngepih gal keramatnya adalah keramat Majaguci di Lampung Selatan. Ya. Selain hanya keramat Ratu Darah Putih ya, Aji Saka ya, Minak Kejala Ratu. Tapi sangon Minak Kejala Ratu, Ratu Darah Putih di Semakungnya di Kuripan ya di Sekampung ya, di Sekampung Keraton Pugung. Hanya saja pindah gue Kuripan. Nah, tapi di desain sangon Jawa Semakungnya sangon kawat Puyang Sekahai, Puyang Sekahai. Ya, terima kasih Kak bergabung Kam Sapa Tuan Paduka Pawatin Anyang Ratu Iron Guna. Iya. Bagi kami Iroh, beliau aja mungkin lama nah ciran temon, beliau aja muni di teras pos ya Jalan Kapten Abdul Haq lagi izine jama Kiai di Senjaya muni. Wat salam jama Kiai Kandar ya, Helmi lamun tunggal pasti kenal. Lamun beliau Iron kenal jama Kiai Sobri. Mungkin Kiai Sobri penai puda ma penai geralne aja ya. Lamun tunggal pe kenal jama Iron Guna ya. Ya. Iji akan lagi ngebahas topik ini kepiah Lepung jama silsilah puyang sewat di Lampung Selatan. Ratu Darah Putih, kemudian Pengiran Ngepih, Bayi Unyi ya. Kemudian waktu ini bahasanya Tuan Paduka puyang-puyang si Kalianda aja buat satu keunikan. Di Tio Kuripan Kalianda aja unyin suku unyin buai hampir wat di Tio Kuripan di Keraton Darah Putih. Wat buai Subing, di desain wat buai Unyi, wat buku jadi, buai bulan, wat buai bulan, kemudian wat mune buai mani. Wat di Tio Kuripan lengkap buai. Hiji kabarnya sejarahnya ulah pada saat zaman Islam Ratu Darah Putih hiji bahasanya jadi ulu nih lah di zaman Islam jadi ulu nih dalam arti kata lain sistem adatnya ya atau paduka tapi sistem keislamannya. Keislamannya ngiblat jemaah Ratu Darah Putih. Karena ya turunan wali Songo. Wali keturunan wali Sunan Gunung Jati. Boleh ngiblat pisan. Jadi wat Adipati Juru Mambang atau Puyang Minak Peduko anaknya Abu Somigo Keraton di Puncak adalah patih nih Ratu Darah Putih mune. Kemudian wat Minak Patih Pejuri Pagadewa ngiblat mune di Keraton Darah Putih. Iji ngiblat secara keagamaan nih, bahasanya pemerintahannya kok batal gina. Wat mune Adipati Amangkurat atau Pusurting Sakti Tuan Paduka hanya we kanan. Iji ngiblat guk Keraton Darah Putih mune. Lain ngiblat masalah adat ya, ada salah paham ya. Maksudnya tentang keislaman agama guk baton nih. Ya, ada salah paham dan ada istiadat. Kemudian wat mune Umpu Surting Pengiran Sakti. Salam sapa sabo pencak saat kinci-kinci, terima kasih Kak hadir ya pun semoga sehat penyayan. Ahi ya pun jawa Tuan Sampurna aja Ahi ya pun ya beliau aja pakai tanjang nih Sampurna Irawan ya hanya sekahai. Akan lanjut wat muni Pengarah Sakti Adipati Urat Bumi di Sungai Bang Mayang. Ini ngiblat gua Keraton Darah Putih mune. Ngiblatnya apa? Waktu si Bagu Baton tahun 1600 di Tuan Paduka Raja, saya mengepalai, saya mimpin aja adalah Ratu Darah Putih, Minak Kejala Ratu. Memimpin 40 perwatin, mungkin termasuk keturunan di sana, keturunan Sekahai Wat Muneh di Disan. Kemudian Wat Muneh keturunan Buenwan, Selagai. Saya nutuk si Ba 40 aja nulung malah sudin perang. Tapi saya ngordinir adalah Ratu Darah Putih. Tapi ya saya jadi koordinatornya Tuan Paduka. Ulah Ratu Darah Putih dia adiknya Maulana Hasanuddin. Ya, sebagai Sepala tuan rumah istilahnya. Ah, adik raja Maulana Hasanuddin. Nulung poe Tuhan. Ah, nulung poe Tuhan nih. Jadi iyalah saya mengkoordinir bahasanya ya. Ah, jadi aja wat komentar hanya Ahi Surakerto. Minak trio diso ka Islam, jauh anjak minak peduko dipati jaru mambang. Ya. Lamun sependaikan tabi aja ahi ya. Lamun ya ka Islam, api gal Islam nih. Biasanya kan wat ijine ya, selain minak trio diso gina. Sebab sebenarnya batin Tony ketika zaman minak trio diso, iji kamu lagi ngilik ulu kaja di lawok. Lamun ngilik di zaman Islam, mak ngilik kau ulu kaja di lawok lagi ahi. Ya kak digeti jama ulu kibau. Di zaman Islam lah digeti, mak lagi ngilik ke ulu manusia, saya galang kaja di lawok, tapi yang ngilik kalau ulu kibau. Ini begawe Kak pecah haji. Islam. Agak pecah haji yang ngilik kibau. Minak tradiso ka Islam, jauh anjak minak peduko. Ya pun dia juga pun. Tapi tolong dijuk keterangan bahasane apakah di zaman minak tradisional pagun ngilik ke ulu kaja di lawok, istilah gawene. Lamun ya pagun ngilik ke ulu kaja di lawok, berarti makung Islam, ina gawah patokane. Sebab di zaman Islam mak lagi ngilik ke ulu kaja di lawok ya kak. Ngilik ke ulu kibau, ina gawah bidaya ya. Kam jama-jama sharing ya. Mas Bihna wat di anak. Ya dapat jadi tasbih ne, tapi kan api kaji tasbih anaknya minat tradiso atau minat tradisono. Lamun minat semelasan kak pasti Islam, mulai kak si badak batan. Tapi batin mak lekot nangis bahasana minat tradiso, gue lemong nih bahasane sejarah nih ke Islam melalui siapa, gini apa melalui Umpu Belungu atau melalui Sibo di Kedo, gini ya. Aja kamu sharing jama-jama untuk keterangan. Namo Islam no what ya, silahkan dijuk keterangan no ahi. Atakan kam dacok ngejuk pernah jama keturunan kam, bagi mianak kam sewat dilapung ya. Sepenai batin sangon bahasane batin cuma pernah sebatas jeru mambang. Tapi lamun ahi dapat ngejuk keterangan tahu bahwa minat tradiso kak Islam, alhamdulillah berarti kak terbongkar bahasane tahun pira kok Islam nih, api gal Islam nih, nama lainnya ya pasti wadina. Ya terima kasih Aisyah Kerto ya kak ada ujuk masukan. Kami lanjut luar tentang sejarah hiji dengan labas. Tentang sejarah. Lamun jeno sejarah sekahai geta kamlulih pai masalah sejarah uputu sewat di Tio Gedung Gumanti. Gedung Gumanti bungkuk jadi. Bungkuk jadi. Jadi pengen labas lamun di Tio Gedung Gumanti api gal puyang kam keramat nih saya dituha kalau di Tio Gedung Gumanti ya. Puyang Idris. Puyang Idris adok nih. Lamun andok ikan makung benai. Awahan ni puyang Idris ya, ina saya tuha di ya. Gedung Gumanti. Kemudian pengen labas acene di ikam lekot nongis di Gedung Gumanti di wat meneh galne puyang Balai Khatun, teman kudu aja. Iya, teman enak. Apa hubungannya puyang Balai Khatun sama puyang Idris ina jeno? Ya, puyang Idris ini si paling tuha. Di tuha kan di gedung. Setelah Balai Khatun. Berarti kan di debah nih lamun Balai Khatun. Oh iya. Jadi saya ngebaton Tio ya. Senegi ke Tio Gedung Gumanti jikalnya puyang Idris. Cuman adoknya beliau lupa ya, nanti di luar ya pengen labas ya. Ya. Ahi Syekh Hamimulam Basaiban, adok minak tradiso. Nama Islam minak tradiso. Syekh Hamimulam Basaiban. Oh ya, terima kasih Ahi Soekarto akan ngaji informasi bahwa minak tradiso ka Islam, agal Islamne Syekh Hamimulam Basaiban. Ya, terima kasih. Kami wawasan baru ya, Tuan Paduka ya, dengan labas bahwa uputuyo Abung Suamigo saya buat minak tradiso atau ngemulan batin kak beragama Islam dan bergelar gal Islamnya Syekh Hamimulam Basaiban. Ya punya juga pun. Terima kasih Ahi Surakerto, batin ratu sematahari pandai bergegai di bidang sumbai. Ya batin muter bumi ratu sebuah nunyai. Pejam sekampun Ahi Surakerto saya kak ngajuk wawasan jamaah. Sikam siapa anak bayi tanjakam dia Angelina. Terima kasih kak bergabung. Lupa aja nyak Tio Dipa, silakan komentar. Silakan pengen labas ketuat saya agak di salam-salam kok kelama kam di Dipa, ya anak ketemu pakat yang kelama ya. Di pengen labas nanti tuan paduka. Ke unyen nih setiap kabupaten wat unyen nam je kelama jadi. Saya kelama tua apa ya hanya ibu pak. Mana ibu? Apa kelama ayah papi jama kelama ibu. Mana ibu? Ya. Kota Alam. Kota Alam. Tujuh di hutan. Geral nih, makanya ada. Sultan Penyemangat atau Sultan Penyemangat itu Kota Alam, Buenunya ya. Berarti sekam lama juga Buenunya Kota Alam ya. Ah, Kota Bumi. Ah, silakan Tuan Paduka disapa. Yo, salam-salam jama kuari-kuari ram di Cikoneng. Cikoneng ya. Yo, Buai Haji. Buai Haji. Buai Bulan. Buai Bulan. Buai Rujung. Buai Rujung, Buai Kunjung. Mesindi. Mesindi. Buai Jahe. Buai Jahi Buai ya. Kemica. Buai Kemica. Buai Mani. Buai Arong. Ah, Buai Arong, Buai Mani wat man. Oh, Oh, Mando ya. Buai Mani. Kamulang Ya. Kelepung. Pokoknya buai kuning. Buai Ya, kuning. Ya, buai pandan. Buai Pandan ya. Salam yo. Heeh. Kalau tolong informasi daerah Lampung di Bandar Lampung. Tapi keunikan di Cikoneng. Cikoneng, kamat-kamatnya saya minat sengaji dia hanya buai Ajay Menggala ya. Ya. Ah, Menggala, yo. Tolong informasi di Ah, Bandar Ahi Lampung. Surkerto, coba ju informasi Tuan Paduka sini. Di Cikoneng ode teman wat buai Naina gawo, saya disebut ke Tuan Paduka, piwat saya bari. Kemudian gagal kamatnya selain minat sengaji sapa untuk kam perjelas kam sampai ke nyawa kabar minat Mariam saya buat di bumi Lampung pun. Jadi usul lagi turunan pemotor agung. Ya salah satu saya megung pusaka petanya kahai ini sinulung aja beton. Lalu kau kaja-kaja apa kerajaan kafir. Ikam di turunan kuno Hindu ya. Ikam ini turunan 11. 11 ya. Wat buai nunyai, wat muni di Cikoneng. Ah, buai nunyai. Ah, je, buai nunyai wat muni di Cikoneng. Coba Ari. Ya, terima kasih Ari. Ah, ternyata buai nunyai wat muni di Cikoneng. Ada abung kan ini. Bahkan kak gue tiyo tian do deh. Iya. Iya, Tio Salatuhur, Tio Tegal, Tio Bojong Manik, ya, jamaah Tio Cikoneng. Apa Tio, Pak Pekon. Ah, pusatnya ada di Cikoneng, Tio Cikoneng. Kecamatan Ah, kecamatan Desa Cikoneng, Kecamatan Cikoneng. Gak jamaah Tio Rajabasa, Kecamatan Rajabasa. Yo. Ah, Buyut Kuning, namo keramatno. Oh ya, punya juga pun. Ah, jadi puyang kambuan unyai sewa di Cikoneng galne Buyut Koneng. Ah, koneng ini kan bahasa abung ya. Ah, koneng, ah, koneng. Kak gue hiji kuning. Ah, koneng ya. Kamu ni nanas pai. Ah, di Jawa musuhnya hanya gedung kumante je. Ah, oleh-oleh hanya pengen labas je ya. Anjak buai kuning. Oh, anjak buai kuning. Ah, keramat buai kuning. Ah, buai kuning. Ah, buyut buai kuning, ah, buyut kuning hanya buai kuning ya. Kalau saya hanya lepung di buai kuning, luahannya maka balau kedamaian. Kedamaian. Ya, ina Ina, saya pemimpin nih. Ya, ina anak baikam tambah pupus, Bupati buai nuat, ina sebusu buai kuning. Ya, anak baikam sebusu. Ah, Ki Asnawi. Lamun mak salah buku jadai kujat ratu lam suku makanai buku jadai ya toho gelembak bau unjen wat batang are. Ah, unjen wai batang are. Ya, punya juga pun. Terima kasih Ki Asnawi. Buku jadai cina kujat ratu lam suku makanai buku jadi ya toho gelembak bau unjen wat batang are. Ah, bak bo je cetek lah bahasanya, lah bahasa ya. Cetek, ya, dangkal kayak bahasa Indonesia ni bak bo. Terima kasih Kak bergabung, anak baik kam Ita Royani. Mikulanya Ngeratu, terima kasih Kak Monitor. Jadi topiknya jeno adalah tentang kepiah lepung. Kita tentang silsilah puyang-puyang sewat di Lampung, jeno wat kado puyangnya Lampung Selatan ada dibahas, kemudian hanya Gedung Gumanti. Oh ya, terima kasih Tuan Paduka, Kak EJ, Kak nanti gue jalua Tuan Paduka ya. Kupiram lagi makung dinom ya. Ya lanjut. Lagi ngejemput anak mulai sekolah ya. Dia pengen lah mas. Kamu ngebahas tentang puyang sewat di bumi Lampung. Lamun di Migopak Tuang Bawang nayah ya. Wat minak Rio Mangkubumi atau minak Rio Tuhong. Apa nih adalah minak Tabugayo. Saya kalian runjung. Kemudian wat meneh keramat Cekai Delangi, keramat Tubagus Koneng, kemudian wat meneh keramat Tubagus Buang. Tubagus Soleh ya, Abdurrahman Soleh. Wat meneh keramat Putri Balau, nayah lamun di Migopak Tuang Bawang. Benar-benar saya mungkin di Abung Somigo, wat keramat Minak Trio Diso, di Skipi Simpang Cahaya Negeri. Kemudian wat meneh keramat Kagungan Batin. Oh, sana ya teman-temannya kawan-kawan di bumi Lampung ya. Kemudian di Pubian Telusuku, wat rantai besi di segala mido, poin keramat rantai besi, wat meneh keramat Ratu Bagus, jemaah Minak Ratu Penyerit, Raden Dalom di Ngai Payungan, wat keramat Putri Ratu Putri Mak Tegegok ya di Tanjung Kemalan jama Puyang Sedi Mahum. Kemudian negeri Ratu buat Keramat Karang Agung. Ini ada puyang-puyang ram sewa di Pubian Telusuku. Kemudian keramat di Bungkuk Jadi dan di Keramat Puyang Penuat di Gunung Haya Pengan Labas. Kemudian laju ke Margana Tuho buat meneh Puyang ram Puyang Keramat Agung Kadin Mendal Bulan Jamo Keramat Talikiang Puyang Ham Talikiang buat meneh Keramat Abu Yesua Ruang. Unya kan di Pak Sebareh ya. Silahkan komentar api-api gawah puyang ram saya bahasanya di keramat kon di tiap masing-masing ya. Tagang ram kenal ko jama pemirsa. Iji adalah upu tuyuk nenek moyang kami dari tiap-tiap kampung kami. Inilah nenek moyang kami yang bahasanya kami keramatkan. Ulas sangat ngedek ikut tiuh pepadun iji pengen labas adalah salah satunya adalah wajib ngedok keramat. Wat harus wat keramat. Baik ya berapa makam, berupa makam ataupun berupa bahasanya wat kolam, wat sumong keramatnya. Juga Raden Kraton sayanya gedung Gumante. Oh, kamar balai kraton ya? Oh, Raden Kraton. Raden Kraton ya, kamar Raden Kraton. Nah, ini informasi ini makam ini di Padang Ratu. Padang, oh di Padang Ratu, nah, Lampung Tengah. Cuman mak panai nu di depan eh. Mungkin mak selekot nangis Raden Kraton saya atau juluk nih saya dicawai jenggot kawat. Jenggot kawat. Ah. Ini di Kuripan, di Kuripan. Oh. Nah, ini kan menong ini kan di gedung Gumanti. Jadi kan tetap di gedung Gumanti. Ya. Nah, ini wat informasi hanya pengen labas bahwa puyang jenggot kawat sawa di Kuripan menana lekat muni bahan nom di tio buku jadi atau tio gedung Gumanti ya. Nah, kemudian mungkin beliau mulang luat di tio asalnya sangat asal puyang jenggot kawat aja salahnya Padang Ratu hanya adu ya hanya Kuripan ya. Ya, jadi ji buat keterangan bahwa puyang jenggot kawat buat hubungannya. Buat keramat jenggot kawat. Nanti pengen labas kapan-kapan waktu cuti kami dago kamar-kamar kam di Mergo Anak Tuho dan Pubian Telusuku jama batin Tony. Saya pertama nanti kam anjawi keramat jenggot kawat sedulur beliau aja buat di Kuripan ya. Kuripan ya. Ya, Raden Sedayang Rindu, anak aji pilihan. Ya Tuho di Bang Nelio. Ya, ini ada pengetahuan hanya Kuripan ya. Terima kasih Kak bergabung Fabianosa. Silahkan bergabung siapa puyang-puyang ham bahasanya sing hamat di tiuh masing-masing. Tagar ham perkenal kau iji puyang ham sewa di tiuh masing-masing. Baik yang sing baton tiuh maupun bahasanya saya dituha kau bahasanya sing baton anak maupun semaku ngedok tiuh hinang, semaku ngedok di batonnya. Silahkan komentar tagan dapok ham jadi kau ziarah wisata, ziarah religi ya. Lain lawang ilmu lain ya Kiai Sultan juga penyimbang ya. Kiai Asnawi, Ahi Surakarta akan perkenal kok keramat-keramat kami ji. Lain ham agak lawang ji lain, betapa lain. Tapi tagan dapat jadi wisata religi. Wisata religi ji dalam arti kata bisa ditelusuri oleh siapapun, dimanapun. Harga hanya Lampung, harga hanya di luar Lampung. Jama-jama kan melestarikan bahasane wisata religi ya. Bahwa keramat Ratu Putih, aduh bahasanya mulai dipugar, dibangun taman, musola, tempat wudhu, kan lengkap dengan labas. Kemudian gua nemu nih mungkin di Selageningga, wat keramat pitu, di Selageningga, wat pitu keramat. Ini kamu nih kak dipugar, kak dilestariko. Syukur alhamdulillah aja turut barang kamu nih ya pengen labas. Jadi bahasane keramat-keramat puyang kam sewa di tiuh masing-masing. Iji kesannya mah angker gina. Ulun ngenahnya juga tegi rabai, gopah agak jarah. Ulun ngenahnya jauh juga ngeri gina. Nah, ini harus kamu rubah, akan jama-jama istilahnya akan merubah nih, dalam arti lain merubah makamnya ya. Tapi yang merubah paradigma gopah carane tekan uju anak upu tuyuh kami ji atau di luar lepungnya gering ngenah kamar kami ji. Gering bahasane indah. Sa dapat bakas miang di samping nih, dibangun musola, dibangun ke taman, gina kan? Sehingga upu tuyuk neji gak tunai bahasane, haga dan betah. Eji mawat kadang ham liu eji agak tabok-tabok iyo eji pengan labas. Akhir ham liu juga kerabayan agak tabok iyo saking serem nih. Nah eji perlu jadi PR mu nih ya pengan labas ya. Di zaman bahasane getah eji mungkin kam harus berpikir positif tagan bahasane dapat jadi wisata religi. Jadi bangi kam mengurusi nih dapat upu tuyuk anak upu am demu eji lebih mudah ninong ya kan gina. Jama-jama mudah-mudahan pariram di unyin baik ya Bu Somigo, Bigo pak tuang bawang sungkai bunga mayang wai kanan maupun pebian suku. Kam jama-jama ngebersihko makam-makam kamat puyang kam masing-masing, termasuk marga buguk jadi begini nong. Tagan dapo berapa perlu kam bangun batako kan layana kam pepi kam jama-jama urun-urunan atau sum lah bahasanya ya. Kam sikop gue kon taman. Sehingga jadi nanti jadi wisata religi dan menurut Batin Tony ini ada dapat lah dapatnya memberdayakan masyarakat setempat dengan labas. Ahi senunan Ratu Dabung Minak Tualo ngediko guru. Oh ya pun ya juga pun Ahi Surakarta. Ini kehamat di anak Surakarta ya Ahi ya. Sununan Ratu Dabung ya, puyang Senunan Ratu Dabung, kemudian puyang Minak Tualo, kemudian puyang ngediko guru. Ya pun ya juga pun kehamat di anak Surakarta. Ya, mudah-mudahan Batin Tony buat kesempatan nanti Batin Tony mido guk Surakarta jawab pengan labas kam ziarah guk makam puyang Senunan Ratu, puyang Senunan Ratu Dabung, puyang Minak Tualo dan puyang ngediko guru. Ya, sekalian akan buat gue konten manjau Batin Tony ji nanti mungkin kamu ngobrol live nih suara kam ziarah wisata di Pubian Telusuku, di Surakarta, Abu Sumigo dan lain sebagainya ya. Jadi harus suara live suara kam ziarah wisata untuk melestarikan bahasanya ziarah wisata religi ya, ziarah religi di kamar-kamar puyang-puyang kam saya wat di bumi Lampung sehingga masyarakat luas dapat mengenal, oh ternyata di Lampung yang sudah ada keramat dari zaman sebelum Islam, bahkan sesudah Islam, ada juga ada yang sebelum Islam. Kamu ini harus zaman-zaman berpikir lebih maju ya pengen labas ya. Jadi ini saya batin cawakon, adulah kita jam harus lebih bijak tekan amji dapok dikenal dapok di bahasanya lebih lentur lah ya, dan terlalu kaku ga gina sebab om kak pakaian kak pakai baju ya pengen labas ya. Seragai Lingga Keramat No di Gedung Ratu Keramat 7 siap, terima kasih informasi ini Ki Asnawi. Keramat Pitu ji ternyata wat di Tiuh Tanjung Ratu ji pengen labas cawa Ki Asnawi. Puyang-puyang kam saya wat di Keramat Pitu di Tanjung Ratu ya. Al-Fatihah gue puyang-puyang kam soal Sedar Surakarta di Gedung Ratu ya, di Gedung Ratu. Al-Fatihah semoga puyang tenang di alamnya ya, unyin puyang sewat di bumi Lampung. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya. Pagunayatin anak Tuho Surakarta dikelilingi keramat. Ya punya juga pun. Sangan keramat di bumi Lampung ini nayah pengelabas. Saya tioji mungkin lain saya uang istilahnya setelah saya ngebaton buat anak nih di keramat komune, kemudian buat menih sepupu nih mungkin ya, pokoknya kemaman nih mungkin buat menih guru nih saya katong di desain keramat nih kan gue gina pengelabas. Ahi Sesunan Ratu Dabung Minak Tualong di Keguru ijo makam penyimbang suku asal. Oh ya pun ya juga pun. Jadi keramat makam penyimbang suka asal ya sewat di anak Surakarta ya. Kemudian wat meneh keramat di wilayah Sungkai Bunga Mayang. Nah, jadi galne keramat Pangeran Sakti di negeri Jungkarang atau Adipati Urat Bumi Wirabumi. Ulah panggoh tiuh nih mak salah-salah pengen labas. Ikuti haga nyuba selonjor batang hari. Kibuhung dapat tanya depati Pak Muari. Berarti beliauan almarhum Puyang Pengan Sakti ji, Sakti Mandraguna mune pengan labas sesuai jama panggohnya. Ya. Nah, jadi sangat sakti-sakti aja ram upatu ya kabeji. Unyin di bumi Lampung. Haga yang mergo Abu Somigo, haga ya wai kanan lima marga, migo pak tulang bawang, kemudian telu suku, menyeraka tambah pupus buku jadi. Sama di zaman ini zaman-zaman kesaktian lah pengan labas ya. Mungkin semakung udah Islam sama Kang Endok zaman kesaktian. Antoni Raja Basa, terima kasih Kak bergabung monitor Antoni Raja Basa. Semoga sehat punyayan. Topik hamaniji adalah jeno kado dibahas tentang kopiah Lampung atau macam-macam topi adat Lampung. Geta adalah puyang-puyang yang ada di bumi Lampung, keramat di bumi Lampung. Termasuk serunting sakti nah. Puyang serunting sakti ji di tiuh negeri besar. Termasuk tidak lain. Lain. Jadi umpu serunting sakti ji adalah keca soulmate ne, CS berat ne, ini jeno cawa pengan sakti jeno saya di Sungkai Mengamayang. Kimak kebong dapat tanya Depati Pak Muari. Siapa Depati Pak Muari ji? Salah satunya adalah saya disebut ke beliau pengan labas. Adipati Amangkurat atau Mina Umpu Serunting Sakti sewat di Kanan. Beliau aja di negeri besar adalah anak Tuan Purba di Matahari. Ya, puyang Tuan Purba di Matahari nganak ke Umpu Serunting Sakti atau Adipati Amangkurat. Umpu Serunting Sakti nganak kon Raden Jambat. Segalnya Hangkirat eje pengan labas. Kemudian buat muni Adipati Pejurit Minak Kamalo Bumi di Pagar Dewa. Buat muni Adipati Juru Mumbang di Abung Xiaomi ke Keraton di Puncak. Jadi Pak Adipati je. Ya. Bidal wat pengan labas sama nak membahas Umpu Serunting gawoh. Wat di Sekalabra. Semakung zaman Keraton di Puncak, Keraton di Pugung zaman Keraton Balau. Wat Umpu Serunting bidal wat saya di Sekalabra. Ini zaman Umpu Tuyuk am semakung wat Keraton di Puncak, Keraton di Pugung dan Keraton di Balau. Ahi Pengiran Sakti makamno di negeri Jungkarang tin. Ya punya juga pun. Temuan saya batin jeno keramannya di negeri Jungkarang. Pangeran Sakti je adokne Adipati Urabumi, Urat Bumi atau Adipati Wirabumi. Ya, beliau cuma salah hanya boy perja, marga perja. Puyang Pangeran Sakti je. Kemudian Pubian Saka, terima kasih. Assalamualaikum kak bergabung. Pubian Saka akan memperkenalkan Upu Tuyukan bahasanya keramat-keramat di Unyin Bumi Lampung. Tagan dapat jadi wisata religi. Saya dapat diziarahi baik hanya kamu Lampung Padan Sebatin maupun di luar Lampung ya pengan labas ya. Yeah. Kemudian Ahi di sebelah kedotin. Saipa aja di sebelah kedot. Kamat Saipa. Kaman Puyang Umpu Serunting Sakti jeno. Saya disebut ke pengan labas ini di negeri besar. Di negeri besar ya, way kanan ya. Ya. Di negeri besar Ahi. Puyang Mina Adipati Amangkurat atau Mina Serunting Sakti iji adalah apak kandung nih Raden Jambat dan dia adalah anaknya Tuan Purba di Matahari. Beliau ji adalah ahli tasawuf punyin, haga Tuan Purba di Matahari ahli tasawuf, kemudian Mina Umpu Serunting Sakti ahli tasawuf, kemudian Raden Jambat Hangkirat pun seorang ahli tasawuf. Mula patun Raden Jambat iji rata-rata tentang ilmu tasawuf. Ilmu saya temen buntak anjing yang nimbang setijang seniku ketuanya ketiga bayang-bayang. Jadi ada patun Raden Jambat. Halinu alang uloh anjing mak kepandaian mula tucak kon jauh ya lalat pengenalan. Kenal sina tersepok payah ki kehaluan jauh di sorang buak hati jama pikiran. Jadi patun Raden Jambat ya lain batin tahunnya cuman ngusung kone gawa. Waktu ngangkat usoli awal mula sembahyang zat sifat saya di diri cukup mak lagi kurang. Nah, jadi patun Raden Jambat. Beliau adalah ahli tasawuf melalui syair-syair tasawuf. Ina batin usung ko di TVR Lampung tahun 2013 ya. Alhamdulillah kak bahasanya naya dikenal syair-syair Raden Jambat batin usung ko di TVR Lampung tahun 2013. Nurbaiti terima kasih. Mirul Anya Raja Basa Sikam Sapa Nurbaiti terima kasih kak monitor acara Manja Batin Tony ya. Semoga kamu sehat punyayan. Mata rasa ji pengan labas kak jam 14.20 ya. Jadi kak Muni kam ngobrol-ngobrol kam sapa-pai menak mari kam sewa di bumi Lampung. Topik ani ji ada tentang kopiah dan keramat-keramat sewa di bumi Lampung. Buat muni keramat di Sebatin ya, kepaksian paksipat Sekalaba, nah yang muni buat keramat Sang Hyang Sangun Guru ya. Kemudian buat muni keramat Belungu, keramat Nyerupa, guna muni keramat Berjalan Diwai, wat di bumi Sekalabra. Kemudian wat muni petilasan Gajah Mada di Krui pesisir barat, wat muni keramat Aminullah di pesisir barat, wat muni bahasane keramat di Pulau Pisang, Syekh Supi di Pulau Pisang. Nurbaiti, amin, sukses terus. Ya, punya juga pun, terima kasih pun. Jemoh kampung Tunggamuloh. Di acara Manja Batin Tony ya. Jangan lupa subscribe dan share acara Manja Batin Tony. Kampung Tunggamuloh jemoh ya. Di Hani Kebo jemoh ya. 17-an. 17-an ini. Waduh. Ije dang ije ya, dang lupa ya 17-an geluk selesai kok jam 1 langsung go layar Facebook Batin Agus Tony. Ije sikam sampai ke muni ije bahwa wat acara muneh ya di Sultan Dermawan Sultan, Ayah Sultan Dermawan Sultan insya Allah tanggal 9 September. Batin Tony dipercaya untuk mengundang Wahyudin dan Dinata hadir di Raja Basa, insya Allah ngisi acara Manja Batin Tony. Kam jama-jama petunga di mahan ayah Sultan Darman Sultan. Kam kami ke acara beliau akan nonton gitar klasik. Saya diusung kau jama Bang Wahyudin jama Dinata. Ije batin Tony menyampaikan turut berduka cita saya balak-balak nih telah meninggal dunia kan iji keminan sikam Bunda Bet anak bin Abdul Aziz, anak mantan lurah Raja Basa ya, kelepah Ibu Ikam, kebayane ayah Pengiran Sindapati, adik Ami Kohar, adik Pengetua Agung Labuan Ratu, Sultan Raja Sangon Ratu, Dr. Andes Haji Effendi Sanusi, adik beliau Pengetua Agung aji pengen labas ngaku keminan ram, jenis subuh jam 4 meninggal dunia, kado dimakam ko di Labuan Ratu Bada Lohor. Batin Tony mengucapkan turut berduka cita sese balak-balaknya jama keluarga kelama batin Tony tujuh di bahasane keluarga besar Datu Asis, keluarga besar semoga menuju ketabahan dan kesabaran ya, pahlawan agung Pati Ratu Betregak, sikap menyampaikan balak nih. Batin Tony maha undur diri, mohon maaf apabila nanya kekurangan jama Allah. Batin Tony dan Pengiran Labas Lapung, sikap tutup acara kambing hiji. Ahmad Nasir pai gabung. Gunung Haji Pubian hadir pun. Nah, ya punya juga pun. Kan sapa sobok ya pengen labas. Sanak sudi mencurung hunjak mengaku liu jak Jawa mid Lampung Gunung Dempo Selindung. Sidang Pelawan Agung ngebahan jak skala jak Jawa mid Lampung jiwa ni mak bebida. Terima kasih ke Ahmad Nasir kak bergabung. Tapi tabi mahap kalimpura Pengiran Labas Lapung jama dalam tiang marga. Agak mahap undur diri, ke ada 1,5 jam nanti buson saya bari. Kamu tunggu mulah jemuh ya Ki Ahmad Nasir ya. Jangan lupa jam 1, jangan lupa muni subscribe di channel Batin Agus Tony ya. Nanti kamu update di channel YouTube setiap hari. Ya, pada maghrib kakko di YouTube. Sikam akhiri dalam tiang marga Agus Tony jama Pak Sikam Pengiran Labas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabi pun.